Ajawui khamataiya paobing. North East ngalānao khanili ngayā Delhi li Raid Kya Hai aman kayākha khala da khangahānwui video social media li ngayaoda lei. Pegasus spyware na kharin list li NSCN-IM wui mila zangda lei. Manipur Police na district kachida social media monitoring cell semkhavai district saikorawui police chief bingli chizami haira. Leikhayang ngathor. Ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. North East ngalānao khanili achonthang tarik 18 ngayā Delhi li Raid Kya Hai aman kayākha khala da khangahānwui video social media li ngayaoda lei. Ngalānao khani chi ngasotnaoli samphangda Hauz Khas Village li cab ngarai kasāna da hānga. Anina Instagram li upload kasā video li kahāng athishurda mayarnaobing chi zingkum 45 maningakha rarmeida leira da hānga. Shongfali chithāda cab ngarai kasā chili mayarnao group eina rālaga athumwui ngachaili akhana aman kayākha khala da phasā khayornaoli khangahān thāda rākhangahānna da aniwui video chili pheichitheiya. Chithāda mangayilāklala rākhangahān tharan ngalānaobing china malungvātda mayarnaobing chili hāngran ngahānkakā video chili theikhuiya. Otshot chi pung 10 atamli kashokna kala anina apam chiwui police akhali maram chi vākahāngli mathāda mayangsangmila paisor manalaga tanghaowa da anina ningyāng makaung phongshok haira. Apam chili leikasā otshot chi kathei mibing chila khikha mahāngsangmimana kaji hi anina video chili hāngsanga. Apam chili leikasā otshot chi kathei mibing chila khikha marāhāngsangmi mangachonmimana da anina video chili hānga. Otshotwui thili chithang ngayā ngasotnaobingli pung 11:30 atamli khikha vāshai khavai restaurant li khavāli police official akhanala athum akhali "Are you a dancer?" na dance kasānaola da machālākla rāngahāna da hānga. Dance kasānao maningmana katamnaona da ngahānkahai sālala police china machihola dance kasānaola da ngahānshanlaga mashunglāk eina hānglu, marlāk eina rākhariya da hānga. Ngalānao khani chi akhana Delhi li zingkum 2, akhapana zingkum 5 da pamkahaina. Kala anili chithāda azak mayekli yangda chiyākha makhangayi makashit otshot chi maringkaphā malung khavāt ningyāng makaung phongshok haira. Chieina ngasoda shanaobing chithāda khaung khavāli safe makasāwui malung kharingla anina phongshoka. Otshot chiwui vang anili lumashanmilu kaji maningmana kha hithāda Delhi li shokda khalei makhangayi hi mi saikorana theikhuiranu kala yangsangranbingna mathāda yangsangmiranu da kasāna da anina video chili hānga. Pegasus spyware na kharin list li NSCN-IM wui mila zangda lei da Indian Express wui report akhana hānga. Hāngda khalei Pegasus kaji hi spyware akhana. Spyware kaji hi ngathumda mobile phone, computer akap shikachinbingwui khangasan maleila data yangkhui likhui kapai apong akhana. Pegasus kasinga mi china mi akhawui computer akapli kazang theikhangai saikora theikhui kapaina. Mobile kala computer akapli kazang data ngathumda yangkhui kapai apong tarākha leiya. Kha Pegasus hina kashungmeikapta semkahai spyware ngasāda Apple akapli eina tangda security makānda vāzang kashapna. Pegasus shichinda mi akhawui phone, computer li kazang ama, contact, message, call logs hikathā saikora theikhui kapaina. WhatsApp kathāwui encrypted message eina call la theikhui nganākhui kapaina. Pegasus kasingpa china ningkhān eina akapwui camera la shichinda mipā chiwui kashok kazangla riyang kapaina. NSO Group na kasem Pegasus hi okathuiwui ngalei ngatateidawui sorkarnala lokhuida security wui vang shikachin spyware akhana. NSO Group na kasem Pegasus hi okathuiwui ngalei ngatateidawui sorkarnala lokhuida security wui vang shikachin spyware akhana. Pegasus hi amingliva serious crimes and terrorism maramli yangsang khavai apongda khayor kasāna. Kha apam ngatateidawui sorkarbingna ngathum ngatāda mi kaikhawui matailāk eina sorkarli kakhet kathānabingwui kashok kazang rākhayang hi ningkhamaong leida Pegasus Project hina chiwui maramli phāshok mamānda khalei kasāna. Hāngda khalei Pegasus na kharinli zangda lei kaji NSCN-IM member bing chiya NSCN-IM wui kathāna Atem Vashum, NSCN-IM wui chairman Apam Muivah, kala awui ara nephew NSCN-IM Naga Army Commander-in-Chief Anthony Shimray, kala rida Commander-in-Chief phungkasā Phungthing Shimrang da member matibing hina. Kala pao athishurda NNPGs wui convener Kitovi Zimomi eina lairik kakapiya Malem Ningthouja aniwui amingla zangda lei da hānga. India wui mi kaikhalila Pegasus singda rinda lei kaji hi theikhui chithāda kharinwui list chili NSCN-IM wui member bingwui amingla samphangda athumlila Pegasus singlaga yangda leira kaji ningmaongda khaleina. Rinda khalei mibing saikorali spy sālākda lei kaji maningmana. Kha list li zangda leihaokada athumli riyangda lei maningakha riyangkhavai sāda lei maningakha riyangkhavai akashiva sāhairara kaji kasāna. Pegasus chi eina mi akhali spy sālāk haira masālākmana kaji hi akap chi kathemnaobingna technical examination sāda mathālāk eina yanglaga theikhuipaiya. Achakumla Pegasus eina rin kasā mi thing hangphangā kadawui phone number leak sāda list chili contain opposition politician kathānabing, human rights activist bing, journalist, lawyers kala sorkarli kakhetbingwui ming zangkasā theikhuiya. India li chithāda Pegasus spyware shichinda khalei hi aruirui sorkarli ningkhamaongmana. Sorkarna ka khipā khipā longna shichinlaga spy sālākda khalei khala kaji matheishingkhuiranga. Manipur Police na district kachida social media monitoring cell semkhavai district saikorawui police chief bingli chizami haira. Social media cell semkhavai chiza khami hi online platform bingli law and order li sāziki kaji makhangayi ain kakai kachiho khamkhavaiwui vangna. District wui police bingna social media li yaruina post upload comment kasā saikora atam kachida yangsangki kajina. Manipur li shikachin atui ara eina social media li post sāda khalei saikora chi yangsangda hapta khani kachida Additional DGP Manipur Intelligence li report misangki kajina. Manipur Police wui social media cell hi achakum Director General of Police na chizamida semkahaina kala social media yangsangkhavai mangaranrang kaji district binglila kathakwui lungli semngarokkhavai achonthang tarik 15 thang chizami kahaina. Chieina ngasoda social media li makhangayi post kasālila legal action khuiran ngalāngda khuira kaji hila chizami haira. Mimao ngararda sorkarna zimiksho 10 thang curfew haida khalei hili Ukhrul Police na yangsangmida shongfali duty kazatbingli aya Union Baptist Church Ukhrul na kashai kashak yaomi haira. Police bingna yaruiwui vang sāmida khalei chili kakatom ningkashi kachithei sāda leikashi ningai eina kashai kashak chi yaokhamina da hānga. Ava market li COVID vaccine kapmida khalei chilila kakatom sāda UBC Mission Secretary AS Ngathingshangna seihāla vāsāmi haira. Manipur Pradesh Congress Committee wui President pam eina Govindas Konthoujam achonthang cham resign kasā kala Congress MLAs chishatla BJP shong vāhaolapai da kashok hina maram sāda Congress pangapālāk eina khalei hi yangsangkhavai Congress Chief Sonia Gandhi na chizamida state wui party in charge Bhakta Charan Das na kathānabingli ngasanrum haira. Legislators eina office bearers bingli samphangda state li Congress wui lungli makachā maram ngateiteidawui pongli ngasanrum haira. Bhakta Charan Das na khangahot kazip chili Govindas Konthoujam, Y Haokip, K Joykishan, D Thaisi, kala K Ranjit na MLA phangā mazangmana da hānga. Govindas Konthoujam eina ngasoda Congress MLA chishat BJP li zanghaolapai da marlāk eina ningmaongda khalei chi mamashungmana da Manipur Congress spokesperson K Meghachandra na hānga. Manipur Congress President kathar aja ngazin alungli phāsanghaora da chihānda lei. Bhakta Charan Das na kahāng athishurda Congress Legislature Party kathāna ngacheiluda kakasir maleimana. Aruirui Congress Legislature Party hi former Manipur Chief Minister Okram Ibobi Singh na thānda khaleina. Aya samkaphang report athishurda Ukhrul District li COVID vaccination aya eina tangda kapkahai mashing 97,507 kāhaira. Aya samkaphang report athishurda Ukhrul District li COVID vaccination aya eina tangda kapkahai mashing 97,507 kāhaira. Chiwui ngachaili 16,583 na first dose kapkahaina, kala 4,174 na Covid ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 7,385na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 3,493na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 2,503na Covid ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazin report athishurda Ukhrulli Covid positive mi 13 samphanghaira. Ukhrul District Hospital li test kasāli positive chishat, Leishiphung Hospital li positive akha, Town Hall Screening Center li mi 21 test sāda positive khani samphanga. Khamphasom contact tracing li mi khani test kasāli akha positive samphanga. Contact tracing 7 Finance, contact tracing li mi phangā test sāda positive akha samphanga. Wino Tang eina Phungreitang contact tracing li mi akharip test sāda positive mazangsāmana da DSO report na hānga. Covid second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda Covid positive samphang kahai hi ayāwui 13 chi zangda 829 kashunghaira. Arishang eina Covid Care Center li ngahā kasā tharukli aya discharge sāda aruirui district li Covid kazāda khalei mi 50 leida lei da DSO report na chitheimiya. Aya eina tangda ayar eina Manipur li ungkazang airport eina entry points bingli Covid test sākahai hi mi 7,12,055 kashunghaira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya Covid positive mi 928 samphanga da state wui IDSP na chitheimiya. Aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda Covid positive case Imphal West li mi 284 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 256, Churachandpur na 109, Bishnupur li 79, Thoubal li 122, Kakching li 55, Tamenglong li 26, Chandel li 23 hibing hina positive kachungli zangda lei. Achonthang tarik 20 eina aya ngazin alungli state li Covid kazāt eina mi 12 thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1486 kahaira. Kala aruirui mi 6888na Covid kazā mahungda leiya da IDSP report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarum luishitsa. North East ngalānao khanili ngayā Delhi li Raid Kya Hai aman kayākha khala da khangahānwui video social media li ngayaoda lei. Pegasus spyware na kharin list li NSCN-IM wui mila zangda lei. Manipur Police na district kachida social media monitoring cell semkhavai district saikorawui police chief bingli chizamihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.